Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr hageuf-awq laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 15 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoer uqtaf, nawr-aq, nyir ngae nae yawshawr yaerbof-anr siqnya luf-eu mae. Yaerbof khoer-aq, nawr Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae kakhof-eu jeq zanya-eu zaqsiq tsawrganr bifnya-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, aqdui-anr kakhof-eu jeq yurgeuf nya-eu zaqsiq tsawrganr bi anr-eu mae. Heu-aq, aqdui-anr mqmaq maqbyav yarzir biza-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gar khawf taf-eu mae. Aqdui Kali-euq lafkhoer pyeuf-awr, jav-eu jeq, zmqnya-eu jeq pyeufmae. Miqyaer-anr gaq-awr nae, aerkhawf aqyawfmaf laejae laejae-aer shaqluf-eu Kalizaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar-aq, aqyawfmaf yawqha-euq daefzir-anr bi uvlanr-eu gharduq Miqyaer-euq yaerdawq-anr maq hageuf-eu mirnae mae. Aqyawfmaf yaerdawq nae aqyawfmaf-euq nuima nuinoeq maqbi lavpar-eu mirnae mae. Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar-aq, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a laer aertaq-euq mae. Nawq-eu lafkhoer pyeuflar-euq yawshaef khanqsaer nae aqmyanluf parlar-eu jeq jav-eu mae. Khoer-aq, nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr hageuf-eu garnae oe-eu mae. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, ngar kakhof-eu jeq za-euq ma laer taef-aer aer-awr nae maqlof-a siq. Aerkhawf, nawr ghaqler-euq lafkhoer daef-eu gharduq Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer yawdaef yadaef caw-eu mae. Yawrsuv deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq zanrdawq khofdawq nawmaf-euq khaqmae-anr nae taqbi kaq-ir. Aerkhawf, nawr yanyanr-aer yawdaef daefcaw nyani, uqcif nanghanr maqcaevlerni dzardziv dziv-awq. Khoernar-aq, nawr bawle zale-awr muiqlar sanrlar taef-a laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr dzardziv dziv ngae, nawr Kali-euq lafkhoer anr-eu jeqbir zmqnya-eu gharduq, nawq-eu daefzir lafkhoer nuima dzerlov ni ghaelar-awr, yawshawr saflar nawq-eu saflar lafkhoer yawshaef bifnaeq laf taef-a. Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar mawf-eu mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 16. Miqyaer aqyawf-euq yaerdawq lafkhoer yawdaef bidaef mawf-eu mae. Khoernar-aq, Lurkaf deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer aer-eu, Tsawrhaqzaq-aq, dzaqdzaq dawrdawr nae taef-aer yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, nawr buf-ir sov-ir nya-eu mirtsaq heu-eu khoertav yawdaef daef-eu gharduq mae. Heu-aq, guiqlanq huiq-eu garma, ghaqler-eu garma, hawr-eu muiqlar sanrlar-eu garma mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr yadaef caw-eu mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 22-anr nae 25-anr aer-eu, bibuq-ir-eu byan duidui-eu zanrdawq-anr hawduq taq-eu uqtaf, aqmyanluf mrcaw sharcaw-eu tsawrhaq-aq, aqyawf yagaq-awr maqngaer ni mrdov shardov laf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, aqyawfmaf mr-awr shar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq baw taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf kakhof-eu jeq zanya ni zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf uvlanr-awr muiqlar sanrlar-eu laer dzawrgeuf luf ma. Ngamaf Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq byaqhaw naeq-eu gharduq nuima bi lavshuif luf ma. Ngamaf saflar paw Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq Miqyaer-euq yaerdawq-anr hageuf-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, aqdui-anr kakhof-eu jeq bi yurgeuf nyani zaqsiq tsawrganr bi anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, mqmaq maqbyav yarzir biza nya-eu gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui saflar paw bihuiq bimanr lar-eu gar khawf aermawf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, aqdui Kali-euq lafkhoer anr-eu jeqbir dawqtawvluf aqdui zmq nya-eu gharduq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq yaerdawq duqyawr ni yasiq nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui Kali-euq lafkhoer anr-eu jeqbir zmq nya-eu gharduq mae heu-aq. Aqdui yaerdawq-anr maqsiq nya nar-aq, aqdui Kali-euq lafkhoer aqjox-aer ghae-awr, aqjeq jav-awr nae aqjeq zmq nya nga laer maqsiq nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yaerdawq-anr aqmyanluf dzardziv dziv dziv-aer uqcif nan'ghanr maqcaevler ni, aqdui-euq khaqmae-anr nae taqbi kaq-ir laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae nga laer aernar-aq, aqdui yanr yanr-aer mrcaw nya-eu gharduq mae. Khoernar-aq, aqdui daefzir yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale-awr, muiqlar sanrlar-eu gharduq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui yamr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr narhaq-awr nae, Miqyaer-euq yaerdawq-anr ya hageuf-eu uqtaf, Miqyaer-euq yaerdawq-anr yamr caw-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav yawshawr saflar sheuqghae luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.